Ik heb een boot, ik heb een hele mooie splinternieuwe boot. Haar naam is Anna en ze ligt hier in de sloot. En ik ga varen op het kanaal. Het is de allermooiste boot van allemaal. Meastal bin ik as ien fan de earsten bin ik hjir. Dus sadree't it seizoen begjint en uh, sadree't it seizoen ôfrûn is, dan uh, bin ik hekkensluiter, sis mar. Der wurdt wol sein, de maitiid yn eh, Prinsetún begjint pas as Abma der leit. Nou, ik wit net oft dat sa is, mar uh, der binne fêst wolris guon dy't wat earder binne as my. Mar ik bin yn de regel al 1 april of sa. Wêrom dit plak? It leeft hjir altyd. It is ontzettend moai. En it ferfeelt je noait. No, tink om 'e holle ast nei boven giest. Hat al menich yn syn kop stompt. No, op 'e útkyktoren. No, hjir sit ik dan meastal wat. Moai sa wat yn it hoekje. Kin ik sa alles moai wat, uh, wat oersjen. Wat is no de namme fan dy boat? Parthenios. Wat betsjut dat? Wat dat betsjut? No, dat sil ik dy útlizze. Myn oare boat dy hiet de Waterman. En uh, no, ik tink dat is in sterrebyld. En dizze hjir is wat in oare namme, dat fûn ik net sa moai. Ik tink, no, dy boat is apart. Ik tink, wat soe myn, myn sterrebyld no yn it Gryksk wêze? No, dat bleek Parthenios te wêzen. Ik tink, dat is wol in namme dy't derby past. Jo wenje echt kontinu op dizze boat? Ja, al 10 jier. Wêrom sil ik yn in hûs wenje terwyl ik romte genôch op in boat ha? Jo binne allinnich? Ja, dus sa bin ik, eh, tink ik, goai myn spullen yn de garaazjeboks. En ik probearje it ris in winter. No, en it foldocht sa gigantysk fan uh, wol ien, twa, trije net wer yn in hûs. Nee, jo sjogge josels net yn in rychjeswenning? Nee, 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 mei dy skuttingen om my hinne. En dan uh, mei de buorlju dy, dy skeakelje hearst en wit ik it. Dan is dit folle frijer, folle moaier. Ik bin, uh, bin bussjauffeur. Sadree't it in bytsje tasit, dan sit ik boven. En dan pilske derby. Dan kin ik moai myn kollega's wat gek stekke. Dat is in prachtich moaie hobby. Hie je net leaver in hûs hân? Nee, echt net. Kinst noch in knap hûs ferkeapje, tocht ik, of net? Jawel. Moai op 'e romte. Ja, mar dan sitst wer op ien stekje, hè? As ik fuort wol, dan gean ik fuort. En dan kin ik rêst opsykje en dan sis ik, ik doch de toutsjes los en ik bin fuort. Ik nim myn hûs mei, ik hoech noait wat yn te pakken. En uh, wol ik nei Terschelling, ik hoech niks te boeken. Dan sis ik, it is lekker sa frij. En fan 'e winter ha je yn de jachthaven lein? Ja. Wie ek in ûndernimming yn sa'n winter, of net? Nee, falt wol mei. Ik ha gewoan sintrale ferwaarming. Dat ha jim toch ek yn 'e hûs? Ik ha de grutste tún fan Ljouwert en der wurdt noch ûnderholden ek. No, moai kind dan, hè?